Komið sæl. Við erum að fara að staða nýju með hvíta máva sem við vorum með hérna á síðasta ári. Nú erum við að breyta úr stað. Ætlum að vera hérna í gamla húsinu, kveðahúsinu og taka móti gestum. Fyrsti gesturinn hjá okkur að þessu sinni á þessari önn er maður sem er búinn að búa hér á Akureyri í áratugi. Er útlendingur upprunalega, Nick Kariglia læknir. Við ætlum að spjalla svolítið við hann og hitta hann hérna inni. Sæli, drengir. Allt tilbúið náttúrulega. Já, þetta er að koma. En það ekki? Bara að kveika á kertum og hafa þetta hugulegt. Akkurat. Það er mest að fara í það. Þetta ekki fyrir að ljósinu, já. Já, svona. Hvernig er þetta? Við ekki hafa kerti. Já, þetta er hugulegt. Já, Anna. Anna. Heyrðu, þetta er ljómandi. Jæja, þá erum við sestir hérna við borðið og hann er kominn til mín, Nick Kariglia læknir. Búinn að búa hér á Akureyri í mörg ár og hjálpa mörgum á fjórðungssjúkrahúsinu eða sjúkrahúsinu á Akureyri. Nick, velkominn. Já, takk fyrir. Gaman að sjá þig. Gaman að hafa mig. Já, en bólurinn. Ég rak augun í það þegar þú fórst úr spurninginni. Hvers konar bólur er þetta? Hvað stendur á honum? Hérna standa Dinosaur Dad eða Gramella pappi. Er það þú? Já, hérna því ég er ný með gefið til mig heiðisfélag á líflæknafélag Íslands og þetta var gett í Hapa núna í november og þegar ég var að heyra þegar ég gerði mig heiðisfélag, ég var að hugsa þetta er út á Twent af því ég er gamalt og af því kannski ég er dáin eða deyja og hérna ég fór til Pammi læknar og ég langa að taka á móti þetta með I am a dinosaur ball. Af því ég hugsa ég er gammalt læknir, ég er búinn að vera í þessi meira en 40 ár. Og Pammi get ekki finna mig ból til núna. Og ég fekk hann í síðustu viku frá Pammi læknir og hérna og barnabarn mínur, Pétur Niklas og Emma Júlia, mjög hrifin á Grammella, svona þetta er fyrir þetta. Fyrir, já. Og hér erum við sko með mynd. Hérna erum við með mynd af þessu, verði ekki skemmtilegt? Jó, ég hugsa að þetta skipta mikið máli fyrir mig og fyrir okkur sjúkrahús. Hérna viðurkenning frá Reykjavík við erum til. Já. Og hérna ég er fyrst og fremst meldingasérfræðing, bara ég hef mjög gaman af líflækna. Af því ef mann er að vinna hérna fyrir norðan, mann eins og ég segi við ungu læknar, þú ert að vera eins og bóndi. Þú ert að taka á móti kindur og kýr og gera við traktorinn og setja niður kartöflur og þú get ekki vera svona sérhæft í bara eitt atriði. Svo ég, líflækning er mín hugsunarmál og líka þetta er jákvætt fyrir mig sjálfur. Af því ég fór frá mínu land til að koma hérna, til að ala upp mínu börn og þetta var erfitt, bara þessi hjálpa við mínu. Já, þessi viðurkenning. Já, viðurkenning í þetta. Þú segir þitt land. Já. Nú ertu í rauninni, hvað þú að segja, ertu bandaríkjamaður eða ertu Ítali? Eða íslensku. Eða íslensku náttúrulega? Já, hérna ég er oft að hugsa, ég veit ekki. Nei. Ég veit það ekki. Ég finn til í fyrir Bandaríkur, mjög mikið fyrir Ítalía. Það gaf mér mína læknaskóla þegar mína land vildi ekki leifa mig í læknaskóla. Hérna og Ísland hefur gefið mér mikið eins og ég er nafnu við þig. Já, já. En þú ætlar að fara að draga úr vinnu. Þú ert múin að vinna það lengi, komin á aldur. Já, ég er 68 ára. Já. Og er efið til að draga úr vinna af því ég er oft hugsa læknisfræði að mínu líf, frekar það mínu vinna. Já.
Hérna, og líka við hefur ekki ungu lækna eins og menn er búin að heyra. Ungu lækna er ekkert að koma heim og ef við fáðum ekki heim, hvað er lækna að sýna sjúklingar? Svo þetta þetta erfitt. Auðvitað, ég var forstöðslækna líflækningadeild hérna í 3 ár og ég búin að hætta í þetta og ég vinna núna í speklumdeild mest og gangadeild og svona og hjálpa við ef ég get. En ertu farin að draga úr vinnu? Ekkert ennþá, bara mér, þetta kemur. Já, það kemur. Já, ég að draga úr stjórnadæmi, auðvitað. Já, já, já. Sko, þú komst frá Bandaríkjón? Jó, ég fættur í Brooklyn, 46, og ég var í Brooklyn til 68. Var búinn með allt skóla og BS í háskólan, spila körfuboll í háskólan á stik og langar alltaf að vera læknir og reyndi að koma inn í læknarskóla í Bandaríkjunum. Ég var með ágætt einkunn og bara á þeim tíminn var Vietnamstríð. Og hérna ein af fáa leið til að losna úr ameríska herinn var að fara í læknarskóla. Og margir ameríska strákarna átti einum langar vera læknir. Já, já. Svo það var ekki pláss og ég kom í þetta og eftir kannski 2-3 vikur eftir ég var útskrifað, ég fekk bref frá ameríska herinn og þeir langar mig að koma niður og skoða mig. Og ég segi við því, þetta ekki gott læknarskoðun. Þetta bara svona. Og hérna ég fekk 10 af 10 frá þeim, þó ég reyndi að platta þeim mikið. Og hérna ég fór heim og pappi mín er frá Ítalí, hann kom til Bandaríkja þegar hann var 17 ára. Hann gera ameríska herinn og fór tilbaka í stríð á móti Þýskaland og Ítalía. Og þegar ég kom heim til pappi og segi pappi, þeir langa að fá mig. Og hann segi við mig, hérna býð augnablik og hann fór fram og hann var með gamma þýskur skambissa, svo kallar Luger, eða P-38. Og hann kom með þetta og pappi, hvað þetta gera með þetta? Og ég segi, ég bara skjóti því neð. Skjóta því neð? Já, og hann segi, ef ég skjóti því neð, þú er ekki þáttir að fara í herinn af því ég er búinn að upplifa stríð. Og hérna, ég segi, pappi, getur við ekki bara ræða þetta mál, pínu lítið, þá þau við ákvörja þetta og við kom á niðurstað, ég fór til Ítalíu. Já, varstu þá bara sendur til Ítalíu? Já, ég var sendur. Til þess að losna við að fara í stríð? Já. Og fór til Ítalíu og hérna, mamma og pappi tala bæði ítalskur heima og þeir kenntu okkur, ég og systir mín ekki ítalskur, af því þeir veit ekki við tala eins og sopranos með þetta reym. Og svona ég var þá til að læra ítalskur og af því ítalska háskólan, læknarskólan, ég komst inn í læknarskólan á Bologna, hérna, þeir gefa bara pró á ítalskur. Svo til að læra ítalskur ég var farin til Perugia, á Ítalíu og þeir eru með háskólan heiti Università per Stranieri eða háskólan fyrir útlendinga til að læra ítalsku. Og ég fór í þetta og eitt góðu morgni ég lapp inn í boðsal og stað svona falleg stúka og ég fór til henni og spurði hvað hún heiti og hún heiti Rosa og ég spurði hvaða land er þú frá. Og hún segir, ég er frá Ísland og ég spyrir hvað er Ísland, ég er aldrei búin að heyra Ísland. Og við byrja að tala saman og ég líst vel á stelpunar og ég var að hugsa að vera svona, er þú upptekið í kvöld? Og svar var, ég veit ekki segja típisk íslensku konu, bara hún segja, já og annar kvöld líka. Bara ég haldi áfram og við kom saman og hérna, Rosa var að fara til Brera, Milan á stik frá íslensku ríkisins til að læra myndlist og hérna eftir 2 ár, ég hugsa, hún kom til Bologna og við verðum saman. Ég spila körfuboll líka í Bologna og vann líka á saman tíminn af því þegar mamma og pappi mín var að fatta að ég var með stelpur inni hjá mig, þeir sker á mig. Já, ég fekk ekki penningum og þeir, má segja, þeir tala ekki við okkur í 3 ár út af þessa. Af hverju?
af því þeir fannst þetta var ekki réttlægt, ég var aldrei lækna ef ég bara hugsa stelpur og svoleiðis og þetta endist til að vera ekki rétt hjá þeim. Ég útskrifist á hægasta einkunn frá Bologna á sín tíminn og ég þakklátt fyrir hvað hefur gerst. Hérna, ég var búinn í Bologna 74 og hérna, ég var búinn að koma til Ísland fyrst 69. Ég hittist Rósa sumarinn 68. 69 ég kom hérna frá Luxemburg og ég leiði til New York og það var ekki til Google og svoleiðis og til að finna út hvað Ísland og hvað þeir nota og svoleiðis. Ég kom hérna og landi í Keflavík á Herastad, amerískur herinn og hérna Sundborg. Leikkona, hún sótti mig af því Rósa komst ekki söður og Sundborg sótti mig í Keflavík og kera mig inn í Reykjavík og ég man eftir, gæstu, ég satt í bílum, var að hofa í kringum mig og hugsa þetta 69, hvað ég að gera hérna? Þetta eins og tún og þetta bara tóm og svona. Svo ég gisti í Hotel Loftleiður og kom norður og Rósa og mamma, pappi og bróð og systur Gummi og Odda Margaret Hayton og þeir tók á móti mig og fyrstu kvöld ég var sett í saman herbyggi með Rósa og ég kattos í tosku dæmi og svona og ég svaf ekki þetta nót. Ég var að bíða eftir Julius kom inn með haglabissa og lafti mig skrifa undir. 69 ég var í Mulla Sander tvær vikur, þetta var efur til að vinna, ég hef búin að vinna í mínu líf. Já. Og 73, ég var ung læknir yfir sumarinn upp í sjúkrahús og ég vann fyrst á þessi sjúkrahús 73. Þú getur gera math, reikning hvað þetta langt síðan. Og 74 ég var svæfingalæknir á því, 6 mánuði á því ég fór til Bandaríkja í sérnám. John, strákurinn mín, hann fættist 74 hérna á FSA. Og Nicole, dóttir mín, fættist í 76 í Bandaríkur. Og 79, ég var búinn með sérnám og ég, Gauti Andersson var hérna á þeim tíminn skurlæknir og hann hefur dálítið interesse í Meltinger skurlækning. Og hann langa að fá mig hérna og fyrir sjálfa mig gestur, ég var búinn að vera í New York og ég var búinn að vera á Ítalía. Bara þegar ég kom hérna til þessi land, eitthvað tók mig, eitthvað tilfinning. Og bara til að lappa í vinnuna og þekki fólk í götuna og geti hitta sjúklinga hérna og það. Og hérna, svo rólegt, hefur engin áhuga að börni þínu, þau geta leika úti og hérna engin að koma að stala þeim og svona. Og annar er, Rósa var íslenskur og ég var læknir og læknarlíf á þetta tíminn var alltaf í vinnuna. Svona til alveg börni, Rósa tók á sig, hún gaf upp sínur ferilt á þeim tíminn til að sjá börn að læra. Og ég líka 86 ákverja gera ekki saman ferli eins og foreldrar mínir og tungumál. Hérna, svona ég fór út til Bandaríkja með Rósa og John og Nicole og var í New Hampshire upp í skói í 8 ára og vann í slýsastofu á nætinu svo þeir geta farið í skóla til að læra ensku. Þannig að svona er sagan í tiltölulega stuttu máli? Já, þetta er margar ár í stuttu máli. Já. Ég er búinn að vera mjög heppin. Ég er alltaf búinn að segja þetta. Ég mann þegar þú komst. Já. Sko, fólk vissi hver kona ég var og vissi hver ég tengd að foreldra þínu voru og þess háttar. Og fólk talaði þennan ítalska, ameríska, skeggjaða mann. Ekki beint, af því mann eftir, þú trúir mig ekki, bara við erum á Akureyri 69. Hérna, ég var niður í Sjóvalir hjá tendurforeldrar mína og fólk kom og bankuð upp á og segja við tendamamma, við ekki senda niður svetningu svo við getum skoða hann. Af því ég var á Ítalíu og var með mikið á hári og svartan skegg og hérna
Ég hugsa að ég var dakkastu maður kominn til Akureyri á þeim tíminn, aðeins kaupabáttum menn kom. Já. Þú nefndi veiði. Já. Þú hefur nú alltaf haft töluvert mikinn áhuga veiði. Já, hérna, þú ert búin að taka upp þetta mynd. Þessi mynd er frá Dalsgerði 4A. Þar sem þið áttuð heima? Já, við varum með smá kamún hérna, Jón Laxdal og Otta Margaret og við bjóði allir saman í saman hús. Já. Ok, þetta var áður ég flytti mig í Birkinundu hvað ég núna. Og ég fram á Dalsgerði 4A og ég var nýkomin heim frá veiðutúr í Drottning, Laxás, Íslands, Laxá í Aðaldal. Og ég fór með Þingurd Jónsson. Frendi Rósa, svo við varum í tvö dagar og ég hugsa fyrir rétt með þetta, við varum með 11 laxur og meðaltal var 17 pund og þetta var ekki, þetta var hook and cook frekar en sleppa og ég með eina stærsta lax mínu var vel yfir 20 og eins og því sjá hérna ég með sigurettu upp á mig. Ég reykt til ég var 40 ára. Ég þakka Nikol fyrir að stoppa þetta. Já. Nick, af því að þú ert nú í dinosaur bólunni þinn. En þá ertu nú vanur að vera í hvítasloknum, er ekki? Nei, aldrei í hvítasloknum. Er það ekki? Nei. Hvernig þá? Ég klæði mig í rauður svona skurð búningur. Ég klæði mig í rauður af því mamma var alltaf að segja lítið svo vel í rauður, lítið út svo vel í rauður, rauður góða lit fyrir menn, ég er saman líka. Hérna, hins vegar hvítslapp er í mín augur, setti sjúklingar hérna og þú ert í hvítslapp, þú ert á móti. Og ég nenn ekki þetta, ég er að koma nálega sjúklingar, ég koma við sjúklingar, skil mig, ég veit ekki vera svona og svona. Já, ekki hafa þetta bíl. Bíl, þetta er svona. Nú ætla ég að fá að fara með þér á vinnustæði. Hafi sjálfsagt. Og skoða rauða gallan. Þetta koma í speglunum með það. Nei, þú smettir. Þetta komin á aldur. Já, við getum skoða það sinni. Já, ok. Jæja, þá erum við komin, Nick, á skrifstofuna þína. Já. Og þú ert komin í rauðagallan. Já, já, eins og mamma var að mæla með. Já, eins og mamma vildi á veri, bara í rauðu. Rauður, já. Þannig að þú ert ekki trefin að sem hvíta slopp á þessu. Nei, alls ekki, eins og við búum kannski tala um. En sko, hér er náttúrulega allt fyrir einhverjum skýrslum öðru slíku. Er mikið starf læknis að skrifa skýrslur? Því miður. Já. Því miður. Já. Já, bara ég er ekki mikið eins og fólk veit, ég finnst þér ekki gott að skrifa skýrsla. Ef við sýnt fram í Bandaríku, margir menn brennu út af þessi að skrifa svo margir skýrsla. Og kannski ef við sjá helsagæsla núna er 14 daga bíð til að hitta heimilslækna. Ég segi butt með þessi skýrsla og lafði þeim sjá sjúklinga. Já. Það er of mikið af svona skrifminsk. Já. Nú ertu búin að vera hérna á Íslandi öll þessi ár eins og við erum búin að tala um. Og datt í hug sko að því þú ert nú af útlendubergi. Hefur þér aldrei verið boðin vinna annars staðar? Hefur þú aldrei langað að fara eitthvað annað? Já, ég var boðið mjög góð að vinna þegar ég var búinn 79 út í Brooklyn af því yfirlækna mínu, hann var ítalskur meldingasérfræðing, eina stærsta númerinn í Brooklyn og hann langar fyrir mig að taka hans vinna þegar hann var að fara í eftirlaun. Og ég hugsa Peter Pond sem þetta og bara, eins og ég er kannski búin að segja við því, ég nefndi ekki þetta tegandi að vinna. Já. Hérna, og jú, ég er búin að vera bóð að vinna, bara, akkur ég er búin að vera mínu heimili og mínu börn er alveg upp hérna og, ég er of seint núna líka, ég er búin. En svo verður þú náttúrulega að sýna mér sko, það er ekki bara að þú hérna sérst á skrifstofu. Nei, og sérst með, svona gerfi maga þarna í hillunni. Þú er að sýna mér sko svona vinnarstu. Já, við sjálfsagt, við bara checka þetta í lægin og við fara inn í og ég skal sýna aðal vinnastað. Já, en þú speglaði mér ekkert núna. Þetta er ekki undirbúið.
Hérna, gestur, þetta er aðal. Spektrum, eða Spektrum helpi þig. FSA, Sjúkrahúsið Akureyri. Já, þetta er sem sagt þinn aðal vinnustaður. Já, já. Þessi aðstaða hérna er virðist vera mjög góð, ekki rétt? Jú, ég hugsa þetta bestu Spektrum helpi í landsins. Já. Fullt viðingur til Landspítalann bara. Ég finnst þetta gott. Já, þú ert ánægður með starfs aðstöðuna. Jó, bara þetta ekki bara, þetta ekki eins og í leikhús. Ekki leikhús sjálfri, en leikur í leikhús. Já, já. Og ég með góða tema, mína fólk er að vinna með mér allt í þessi ári búin að vera mjög góða. En þegar þú ert að spegla fólk, þá já. Ertu eins og maður segir, þú ert inn í fólki. Já. Og þá sérðu það bara þér. Já. Sérðu inn í ristlinum og hvort það séu bólgur og þess aftar. Eða æxli, eins og þessi ristakrappi dæmi, eða sepi. Já. Og ég er að segja þig við eitthvað annað. Þegar þú kík inn í fólk, þeir eru allir eins. Þú get ekki dæma ef þetta er muslim, kristján, svartur, kínverja. Allir eins inni. Allir eins inni. Við erum byrja að hugsa svona. Já. En eitt er það rétt að þú sjálfur vinnir í því að útvega tæki Já. Og kaupa þau eins ódýrst og mögulegt er? Já, ja, ég hóf á þessi penningum, skattpenningum eins og penningum fólk er búin að gefa og hérna maður að fá vel með þeim og ég frekar við að gera eins og heima og fara og kiftir eitthvað annað stað. Mamma var alltaf að segja, fara í nokkuð stað að bera saman og ég búin að finna dálítið að tæki ódýrið þann ef ég var að kipta þeim heima. Já. Nick, eins og vorum að tala þú ert að svona hæja á þér aðeins og vilt kannski fá að veiða meira þess aftar. En þér líður vel hér? Jú, af því ég er oft búin að hugsa læknisfræði er mínu líf, ekki mínu vinna. Já. Þetta er eins og vera heima á mig, hjá mig. Kannski ég er búin að vera dálítið hérna. Bara, jú, ég get ekki gera annað. Pappi var klæskeri. Ef ég get ekki próna, ég get ekki smíða. Skimmi, ef ég reyna að smíða eitthvað, þetta er vonlaust. Þetta er eitthvað ég get að get. Og vonandi, tíminn segir við okkur eftir á ef ég hef að get þetta nóga vel fyrir mínu skjólstæðingar. Ég reyna að gera mínu bestu. Þetta ég get ekki að gera annað. Það gott að klára þetta hérna. Nú ferum við aftur niður eftir. Þú ferður rauðarslapnum, nei, rauðu fötunum. Já. Og við höldum áfram að spjalla. Niður? Já, niður. Já, það? Já. Núna? Já. Ok. Ný, þá sá ég vinnustæðið þinn, ég er náttúrulega síðan áður og menn þekkir náttúrulega sem sjúkrahúsið sitt. Við höfum svona verið að velta okkur upp úr ýmsu, ég veit að þú hefur gríðarlega mikið náhuga á veiði, þú spilaði körfubolta og meira sig að körfubolta fyrir peninga. Já, ekki hérna á Ísland, þessi myndi er tekið þegar ég er 50 ára gamalt og ég er að spila í fyrstu deild með UFA, ungmennafélag, þetta er bara skrítið. 50? Já. Ég trúi því ekki. Jú, ég hægt að spila þegar ég var 59. Minn maður, sko. En svo er annað, það er, ég bæði að koma með einhvern svona, einhvern hlut, svona uppáhaldshlut. Já, ég kom með uppáhalds veiðistöng mína. Nú? Jó, þú hefur gaman að veiða. Já. Það ég taka hann upp. Já. Þetta er skrítið veiðistöng. Nú? Já. Þetta er vistustöngum tekið. Þetta er veiðistöng. Þetta kallar þetta veiðistöng? Já, maður veit að veiða bara lítið fisk með þessi stöng. Já. Maður veit ekki finna stór fiskur. Nei. En þetta er það tæki sem þú notar í dag og er að bjarga mannslífum. Já, ég fá kaup fyrir þetta. Já. Þetta er mínu líf. Já. Svo ég hugsa ekki til betri tilfinning til að hitta fólk er lifandi niður í bæinn og maður hefur gett eitthvað til að hjálpa þeim. Skil mig, þetta fyrir mig ekki að hitta mig í bónus og svona. Þetta gleður mig af því ég fá eitthvað út af þessu, sjálfur. Það verður að segjast eins og erni, að fólki þykir vænt um mig. Ég þakka fyrir þetta. Já. Ég vænt um fólk. Já. Þú ert orðinn 68 ára. Já. Nú ætlar að fara svona aðeins kannski að huga að því að hægja á þér í vinnunni. Hvað ætlar þú þá að gera? Ætlar ekki þá kannski að fara að hugsa leikaði meira við þessa?
Börnubadn, já, og kenni þeim, Pétur Nikolás, hann í ítalsku ból, eins og þú sjá hérna, já. Og Emma Júlía. Hérna, eða skrifa mína bók, já. Eða hugsa þetta, Heyrðu, hvað þú nefnir bók, ljóðabók. Hvernig gafst þú út ljóðabók? Þetta 83 frá Rauðahús. Viltu lesa fyrir mig eitthvað? Jó, ég sjálfsa. Hérna, núna í dag hvað hefur gæst í Frakland, og við varum að tala útlendingar áður og fólk já, og þegar ég fór til Perugia 68, hérna, ég hitti Arabi í kaffihús, og hans nab, fallegt nab, Usamo. Og hérna, ég skrifa ljóð þessi maður, hann svona, við fyrir geða þetta á ensku. There is a man, his name Usamo. He wears a beard, but it fails to cover his heart. We share cigarettes, we share ideas. The leaves are all green while men are many colors. They are not leaves, but very much alike. They live, they die, but all belong to the tree of life. Usamo and I are different leaves, but of the same tree. Þetta var verið í dag. Já, við erum hugsað meira út af þessu. Já, við hefum getað að talað um svo margt. Ég erum að skrifa hjá mér alls konar spurningar. Já. En tími líður. Já. Það eitt eftir. Já. Þú þetta velja fyrir mér lag. Já, hérna, þú var búin að spyrja mig og ég búin að velja Yesterday. Þetta mjög fallegt lag eftir McCartney og The Beatles, Guys Love. Hérna, og ég velja þetta lag af því þegar mamma mín var að deyja á Florida 2000. Ég var þáttir að taka hún úr andunarvél. Og ég var ein með mamma mín og ég slökkti á andunarvél og þeir var að spila á útvarp og allt innum kom þessi ljóð Yesterday. Nicole dóttir mín, hún spila þetta á jaða fyrir mamma mín, svo þetta já. En þið fallegt. Takk. Já. Nikkar ég líka. Takk. Gæst. Takk fyrir. Takk. Vonandi gengur meiðin vel í sumar. Má ekki segja þetta? Nei. Yesterday All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly.